modzi imene inuyo mudati apa moyo nde watha munalibe chiyembekezo yonoti mwina tsiku la lero tikhoza kukhala pano kumacheza mwachidule chabe tangotifotokozerani nyengo imodzi. Okay. Nyengo imodzi ndiye kuti ndi imene yandichitikira pa 16 September. Pa 16 September linali tsiku lovota. Nyengo imeneyi kwa ineyo I think munthu umachita kuiona imfa iyo kuti apatu ndi kupita. Ndimakaperekera chakudya cha mamonitors. Amayiwa amayima. Ndiyeno ndimayenera sinanga kupanga support. Panapezeka kuti madzulo chama past 7 sinanga nde kuti chakudya cha madzulo cha mamonitors. Ndayenda ndazungulira kwina koseko ndikuyandikira pa center yachiwiri kwayo maliza imene ndimayenera kupereka. Nakumana ndi galimoto ina. Ndakumana nayo galimoto ija anandiyasira nyali ine napanga slow down ndikuyima. Ina zayima pambali pangapa anangotsitsa glass ndisuzumira kunyamuka mapita. Tamangisa galimoto kwambiri. Sono munthu yako ndidziwa ineso ndikumudziwa. Anali ngono wawo wa regional governor wa UDF. Kambani Mpaweni. Nde achimwene ake osamayima ya Mpaweni. Nde ine kodi organiza bwanji munthuchi. I think amafuna ati yankhulani. Okay. Nde napitirira kufika pa center inayo. Nde kuti anyamata atsika nyamula zakudya ife tinali mwanthu 4. Awiri anatsika nde kuti umatu katsika akumane ndi apolisi aja wakapena wa ame. Kuti akuhitanire mamonditasa kuti apasike zakudya aja. Nde anapezeka kuti achedwerako. Nde kuti anthu aja nthawi osakhalisa ndangona gamoto koma udabu gamoto momwe kuthamangirayo sinanga chifukwa cha mdima sinatha kuidziwa kuti gamoto yake nditi. Pamene mazayima kutsogolo kwanga ndikundiyimira chonchi. Ine nkunoti ndi anzathu aja. Nangodabo watuluka ndi phone kamera. Tawapeza. Aja kubera mavoti aja. Amene. Uyu bire uyu. Moti pano pabwera za siyaso pano pa chingali. Nde ndikuta nde mwapanga zibwana atu. Mwandiona kale ali pa kutsogolo kwa number plate gamoto yangu yambo kujambula kubwera ndoti ine nditi pa driving seat. Bwera yambo mandijambula yanje. So I said, why? Ayi wendero ndeti tanana, wendeti kupha lero. Ndati I think ngwena okhala serious. Bwanjo sangwaita na police amalipo konkomo. Ayi. Tukudziwa ramene umathana ukali. Lero wendeti tanana. Ndekuti nzakero akuimba phone tsopano. Kwa imbira regional governor aja. Auti galimoto ina ibwere. Ndi anthu kuti azathane nane. Nde panthawi imeneyo tinatsala anthu awiri. Ngani sina awiri apita kuja. Ndene nazatsika. Nduta koma akulu zimene wetu ndeti thana nawo. Nde anali chikwanje. Winayo anali chikwanje mmanja. Ndakuti kodi munthu akuona ngati zamasewera iwe ndeti khapa. Anampasa nzakeyo kumpasira kambani. Winayo ndi afya. Wampasira anapita mgalimoto muja ukatenga shamboko. Nde nzanga uja nazo amwe ingokwera ni mgalimoto. Nde ninakwera nkokakhala. Ndosadziwa kuti nyamata aja zungulira uku nkukatsegula kumbuyo kwa inali Land Cruiser ngati za chipatala ngati ambulance aja. Akatsegula kumene kuja majambula tawapeza mwaona mavoti yawo. Ndekuti zikuchitika zimenezo anthu alaundi midzamba kubwera chonchi.
ndene natsika ndati yaya abasonde maonjeza ayi ndekuti sinangayana ndi chikwa chenye machi ndekuti ine ndikufika kuti ndizikankha chitseko kuti ndichitseke anaza ndimenya nacho apa mtiti kuchogwirirako usati kotemerako anapanga chonje ndoti nzake uja aise uti ngothana naye ndanambo ndikwapula tsopano ndishamboko ana kama ndikwapula mwina koma kwapula mutu tsopano nde mutu unapindika kutemeka nde kenako nzanga uja anakuwa tsopano apolisi aja anathamanga ndi anzanga aja kuzafika pamalo paja kuzandiona ndekuti ine ndili pasi akuti kwapula abeti nde iwaja kuti nyamula mavoti awo ndi ataona apolisi aja obuye sinanganali pasi nde ndimaona nde uja anatenga chikwanje chija jiponyera kuchira chonje wina uja anatenga chishamboja uchibisa uyu zemba kukachiponya ngati moto nde ine afika aja anandidzutsa iwe mwatenga mavoti ndisina ngano zimakhala kuti amva mbali imodzi ndekuti tsopano nali ngati womangidwa ndekuti tsopano wa ame uja wabwera kundigwira apa tsopano sina ngachoyamba apeze umboni ndikhoza kuthawa nde analowa ngali moto muja ndoti ine tunumazasiya zakudya anyamata sonde awo basitu kalowa kupanga search imene uja ngopeza muli ma drinks ndi ma take away box ena amene anatsala tsopano ino makamba za kuti munthu uyu wanyamula mavoti ovota ndiye panapezeka tsopano ayamba kusintha ma statement iyayi mwati fotokozeratu tende kuti yayi pasavute yetu amajambula atu andi kamera pamene popo amajambula tatipasa kuno aona kuti umati jambulaso ife ndanayipanga phone yake icha ndikawauza kuti anali ndi chikwanje apa ndi tematemo mumu ndi shamboko ndakuti tione ndanaonika ndikuona kuti tsopano ndo ndikutaya magazeti kwambiri ananyamuka tinapita ngati moto mwawo sinangamakana ndoti yachiti momwemo nde wa polisi uja inetu mukangopanda kutulusa nokha ndikalowa mwene nde kuti tithana nde ukhana katenga chamboko chincha ndozapereka apepani so chimene mapangira zimene chani nde munthawi iyi wa polisi wina anayimba foni kuyimbira ngati backup sinangano tsopano anaganizira kuti anthu adzadza nawo momwe adzadzira anthu kodi tikapezeka kuti tikuagwira awa sipachitika chipolowe ndanoti ayi anzathu akubwera nde napempha ndati koma ineyo sindikumva bwino nakapita kayo chipatala ndanoti ayi kangodikirani olo 20 minutes chabe itadusa 10 minutes napitaso kuwapempha ndoti ayi sindikumva bwino anzoti tingodikira olo 10 minutes kena kuti tipeza njira kuti mupite ndekuti momwe timayankhulana izizi ndoti pick up ija abwera anazafika pamene paja ni mavu alikuti alikundolali ndi zikwanje ena ujeni dzitsulo ena ujeni dzimipini nde wa ame ananoti akuza ndani kuti chisokonezo kuno te bwererani komwe tikuomberani kuno ndanthu aja anabwerera kukayima kutali nde kenako ine napempha ndata nde ndikakhale pasi ndikhoza kukhala ngali moto nde ineyo anandiranda makiyi agamoto yanga kampani anamulanda so makiyi agamoto yake ndi foniyo ndoti ndi shamboko zinthu zitatu cholinga kuti akabwerawa amati tonse tinyamuke magamoto aja tipite ku polisi kuliwonde nde napempha ndikhoza kukhala ku ngali moto ndikagone nazo kuti akhoza kupita nde ntapita amene uja namba kumva kutentha kwambiri nabwerera kukakhala pa mtengo kenako toza about mwina 10 meters away
Ndio choka pamene napezeka kuti akuti ndapanga collapse. Then wa ame amapanga patrol anandipeza pamtengo pacha. Pamene ndili chikomokere. Pamene amakuwa amene ndabwera nawo ndikufika ndikunditenga tsopano. Ata ndi momwe zili mteni tsopano tipangeza munthu. Ndikuti tsopano anthu aja munthu uja mwina wafa. Kandota ndinyamula kundilosa galimoto yanga ija. Then anatenga making kumpasa amene nayo uja. Ndanaendesa galimoto lendo kuchipatala. Kuja kumwe mwana ndionera ati ufunika scanning.